Gautama Buddhai ashi, shi temang aser mulung sentsü anema alitsü asoshi, meim tasa taroktibaji, kodanga tesüiba atema mang mayimtsüla, mesüra tarutsü atema shisa mepulutsüla, saka tang telidak mapang nung kanga shisa ka aser kümküma alitsüla. The secret of health for both mind and body is not to mourn for the past, nor to worry about the future, but to live the present moment wisely and earnestly. Alimar yimya ama, nisung ajak pei pei yari shisabulu khuret bener alir, saka akümli nung ken alidang taküm pela alitsübaji Tsüngremer takinüba aser meimchir teinyaktsü lir. Anungji tesüiba tamakok aser tejashi nung mali, tanü mapang tajung alangzüka pela aser anema alitsüji nisung ajak teinyaktsü ta asenoki akangshia angateti.